No puedo creer que ambas vayan a una misión de amistad. ¡Es asombroso! ¿A qué te refieres, Twilight? Ya habíamos ido juntas a una. ¡Exacto! Es la primera vez que el mapa envía a las mismas ponis a una segunda misión. Eso sí es especial. Debe ser porque somos muy buenas resolviendo problemas de amistad. Eso espero, porque veo que esta misión podría ser un poco difícil. Van a ir a las cumbres del peligro. ¿Las cumbres del peligro? Ay, solo es un nombre, no significa nada. Así como Cloudsdale está en las nubes y el Imperio de Cristal está hecho de cristal. Buen punto. ¿Y qué sabes sobre ese lugar, Twilight? Solo lo que Rockhoof me dijo, que en sus tiempos nadie sabía mucho sobre las cumbres del peligro, más que por la leyenda de su antiguo escudo. Dice que el grupo de los Kirin vivía allá, conocidos por su gentileza y su honestidad. Ahora sabemos por qué el mapa nos llamó a nosotras. Por desgracia, otras criaturas también vivían allá. Los Nirrik, temibles bestias de fuego puro. Oh, tal vez tú deberías ir en mi lugar, Twilight. Lo siento, Fluttershy, los flancos no mienten. Apuesto que las dos resolveremos el problema de amistad sin importar qué criaturas los tengan. My little pony, my little pony. Me preguntaba qué era la amistad, My little pony. hasta que su magia me quisieron dar. Aventuras, diversión, es fuerte y fiel, de gran corazón, Ser amable es la solución. La magia lo hace aún mejor porque es My little pony. Y por siempre habrá una gran amistad. My Little Pony, la magia de la amistad. Los sonidos del silencio. Creo que nadie más va a ir tan lejos como nosotras. Tal vez ellos saben algo que nosotras no. Ya, Fluttershy, te lo he dicho 20 veces. No hay nada que temer. Lo lamento. ¿En serio nos asustó? Ay, es que no estoy acostumbrado a ver que algún pony tome el tren hasta el final del camino. Hasta este destino final. ¡A la última parada! Ya lo entendimos. ¿Por qué? No hay nada más que territorio inexplorado y bestias salvajes en esa dirección. Bueno, tal vez haya un pequeño detallito a cual temerle. Esas deben ser las cumbres del peligro. Fue duro, ¿no, Fluttershy? ¿Fluttershy? Listo. Ya son suficientes flores para que su árbol sea acogedor. ¡Fluttershy! ¿Qué crees que estás haciendo? Este no es momento para visitar a Alimañas. Es una misión de amistad, ¿recuerdas? Sí, pero de hecho... ¿Qué esperas? ¡Perdemos luz de día! Lo sé, pero lo que averigüé es que... Ahora hay que llegar a esa cumbre. Creo que si usamos sogas y fuerza bruta, llegaremos hasta... ¡Applejack! ¡Por favor, escúchame! Lo que intento decir es que las ardillas tienen un atajo que lleva a la aldea Kirin. Oh, lo siento, Fluttershy. Supongo que me dejé llevar un poco por la aventura. No pasa nada. Si no hubieras vuelto a buscarme, habría estado hablando con las ardillas todo el día. Espero que no sea un Nirrik.
Pues, hola, soy Applejack y ella es Fluttershy. Si tienen algún problema de amistad, podemos ayudar. Qué callados, ¿verdad? Somos de Equestria y estamos encantadas de conocerlos. Bueno, ¿cuáles son sus nombres? Applejack, Fluttershy. ¿Recuerdan? Tal vez no pueden entendernos. ¿Sí pueden entender a los ponis? Oh, pero ¿ustedes no hablan? ¿No pueden o no quieren? ¿Nos disculparían un momento? Applejack, debes hacer preguntas de sí o no contestarán. ¿Cómo hablar con tu conejito? No exactamente. Yo siempre detecto lo que siente Angel, pero los Kirin no expresan nada. ¿Y cómo resolveremos el problema de amistad si nadie de ellos nos dice lo que es? Los Kirin son más callados que un retoño de manzana en la nieve. Igual tiene que haber algo que los haga hablar. ¡Qué lindo día! ¿No crees? Toc, toc. Y tú dices, ¿quién es? ¡Porfa! ¿Porfa qué? Por favor, dime algo. ¡Oh! Siento que se acerca un estornudo. ¡Achú! Salud. ¡Ah! ¿Que nadie de ustedes habla? Ahora sí llegaremos a algo. ¿Un camino tenebroso que lleva a un territorio desconocido? Escucha, Caramelo. Tú quédate y ve si puedes obtener algo de los Kirin. Yo intentaré encontrar uno que hable. Fiu. Ten cuidado. Y atenta con los Nirix. ¿Has visto a un Kirin que hable? ¿Alguna idea de dónde buscar? ¡Ay, por el amor de Celestia! ¿No puedes decirme algo? ¡Caíste! Perdón, pero estuvo excelente. No sabes cómo extraño las bromas. ¡Súper gracioso! ¿Lo pronuncié bien? Hay cosas que no digo hace mucho. Hola, soy Autumn Blaze. Vienes llegando, tal vez estés cansada, hambrienta o reflexiva y quieras dormir, comer o escribir. Lo cual harás, claro, pero antes... ¡Ay! ¡Qué alegría hablar con otra criatura! Ha pasado tanto. Debes contarme todo sobre ti. Hay mucho que decir, mucho que hacer. ¡Ay, mírame! No he parado. Y no has visto... Digo, ¿ya has visto? ¿Qué estoy diciendo? Claro que no, así que... Sí, sígueme. Eso fue especial, sin duda. ¡Oh, wow! ¡Esto es increíble! ¡Ay, tú también lo crees! La forma en que la luz cubre todo, como si despertaras de pronto en cuanto la ves y descubres que tal vez el agua, las montañas y el bosque y... sí, el arco iris, las estrellas y el cielo nos miran también pensando lo mismo, que somos parte de un todo, que tal vez hay solo una cosa y todos somos eso. Yo solo iba a decir que es bonito, pero sí. Y solo es la primera parada en un viaje de maravillas que ver, oler, atravesar y hoy no he podido compartir esto con nadie hace siglos, desde que hicieron el voto de silencio, así que es demasiado para que lo para digerirlo. Espera, ¿voto de silencio? Por eso me pidieron que me fuera. Espero que no sea un tema delicado, pero ¿podrías decirme por qué se quedaron callados para empezar?
Es una larga historia. ¿Y no quieres hablar sobre eso? No. Entiendo. Mejor cantar. La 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 la. Los Kirin solíamos hablar, silencio no había. Con historias que hacían reír, mi stand-up daba risa. Pero un día una pelea estalló, se hirieron al hablar. El enojo ahí creció, discutieron sin razón. Y una flama roja ardió y nuestro pan quemó. Perdón, olvidé cuánto amo rimar. ¿En qué iba? ¡Ah, sí! En ruinas se quedó mi pueblo y de convivir ni hablar. Cada palabra era ya como una maldición. Fuera voz gritó la líder, fue lo último que habló. Al río del silencio nos hizo entrar. Se enfriaron las emociones y la paz al fin reinó. Pero sin poder expresarme todo me aburrió. En serio, solo por un tiempo el sudoku te puede entretener. No habrá un arco iris jamás si no dejas llover. Hasta algo malo en lo bello puede haber. No abandones tu sonrisa porque algo pueda doler. Esto es algo que debieron aprender. En una prisión estaba con 1000 voces en mi ser. Cuando encontré la cura exacta en las flores que hallé. Y fue la cura a mi mal, hablaba todo el tiempo. Año tras año de no hablar, mi pueblo estaba harto. No les gustaba mi canción, tampoco oír mi voz. Lo que escribí, lo que hablé, oírme era lo peor. O la historia de ese Kirin que bajo un foro se escondió. Y se enamoró de una cantante de ópera. Usaba media máscara, tocaba mucho el órgano y estaba triste porque la cantante amaba a alguien más y se la llevó en una góndola subterránea. Digo, ¿quién no adora el teatro musical? La líder me lo advirtió, tenía que elegir. Podía quedarme ahí a vivir o quedarme con mi voz. Pues vine aquí, dejé el sillón, no lo podía mover. Solo el paisaje estaba ahí hasta que canté otra vez. ¡Es su turno, amigos! No habrá un arco iris jamás si no dejas llover. Y luz habrá si dejas a una vela arder. No abandones tu sonrisa porque algo pueda doler. Esto es algo que debieron aprender. No importa qué tanto les dije, ya que el miedo ellos los rige. Tenemos que dejar llover. Sí, tenemos que dejar llover. ¡No puedo creerlo! Nadie debería renunciar a expresar sus sentimientos solo por evitar enojarse. Es lo que yo dije. Bueno, cuando empecé a hablar otra vez. Apuesto a que ese es el problema por el que vinimos a ayudarles Fluttershy y yo. ¿En serio? ¿Quién es Fluttershy? Oh, ¿te refieres a tu sombra? La mía se llama Silueta Triste del Atardecer. Claro. Bueno, se me ocurre que si vamos a hablar con los demás Kirins, haremos que te admitan de nuevo con gusto. Tal vez logremos convencerlos de tomar tu cura. ¡Ay, sí! ¡Sí! ¡Qué gusto! Ay, solo hay un detalle. El antídoto de mi anécdota se acabó. ¿Ya no queda cura? Usé la última flor aliento vital para hacerlo y no ha florecido desde entonces. Pues no sería una misión de amistad si fuera fácil. Comenzaré por hacer que tus amigos te reciban de vuelta. ¿Sabes? Aquí entre nosotras, no estoy segura de que los convenza. No. Pero espero que sí. Fluttershy, ¿qué crees? Yo ya descubrí el problema de amistad. ¿También yo? Tú primero. Ese es un problema que los Kirin nunca tienen. No. En fin, tenemos que hacer que hablen otra vez. No. No hay que dejar que nunca pase. Pero dijiste que habías descubierto el problema de amistad. ¿Se perdió algo al interpretarlo? Los Kirin suelen ser pacíficos y amables.
pero cuando se enojan, se convierten en Neeriks, criaturas hechas de fuego y venganza. Parecía menos aterradora al oír la canción. La última vez que discutieron, se enojaron tanto que por accidente destruyeron toda su aldea. Así que los Kirin decidieron asegurar que eso no volvería a suceder. Pero esa no es razón para dejar de hablar. Sí es razón. El fuego es peligroso, sobre todo en un bosque como este. Piensa en cuántos animales podría dañar. No si no se convierten en Neeriks lanzafuego para empezar. ¿Y quién te garantiza que eso no va a pasar? Tiene que haber una mejor opción que renunciar a los sentimientos. Applejack, no me estás escuchando. Porque tú no estás hablando con lógica. ¿Qué están haciendo? Tal vez se preocuparon al ver que estábamos discutiendo. ¡Ay, corrales! Solo teníamos un simple desacuerdo civilizado. ¿En serio? ¿A dónde nos llevan? ¿Al río del silencio? Si tocamos el agua, ya no podremos hablar ni sentir nada. ¡Nunca en la vida! ¡Déjenlas ahora! Tranquila, yo sé quién es y nos quiere ayudar. Pues sí, no dejaré que callen a la única amiga que me habla. ¿Ella habla? No tienes ni idea de cuánto. Fluttershy, ella es Autumn Blaze. Pues gracias por ese muro de fuego, pero creí que los Neeriks eran peligrosos enojados. ¿Cómo sabías que controlarías tu carácter? No sabía. Creo que el enojo es como otros sentimientos. No importa que los tengas, sino que los controles. Y renunciar a la felicidad para evitar el enojo no es buena vida. Nunca lo había pensado así. No me imagino no poder hablar con mis amigos animales. Fernflare, a ti te gustaba reír de todo. Y Rainshine, cantabas las más hermosas armonías. ¿No lo extrañas? Yo sé que les preocupan las peleas, pero se puede discutir sin causar alboroto. Todos los ponis se molestan a veces. Hasta Applejack y yo discutimos. ¿Qué? ¿Cuándo en la vida discutimos? De camino aquí y sobre el silencio de los Kirin y justo ahora. No siempre coincidimos en todo, pero no dejamos que eso se interponga en nuestra amistad. Y si están muy enojados, dense un tiempo a solas para hacer Neeriks en donde no lastimen a otro pony. Creo que nos quieren decir algo. Ok, ¿tienes hambre? ¿Hoy no? ¿Alguien cayó a un pozo? Ok, bebé, pez, bebé. No, boca de pez. ¡Algo! ¡Lo que sea! ¡Oh, escríbelo! ¡Uy, esto me pone furiosa! ¿Podrían disculparme? No tardo en volver. ¿Qué decías? ¡Oh! ¿Quieres la cura para el río del silencio? Es increíble. ¿O no? Pues lo sería, pero ya no queda ninguna flor para preparar la cura. ¿Estás segura? Más que segura. Créeme, tuve mucho tiempo a solas aquí. Ya busqué por todo el bosque 73 veces y media. Aunque no sé si la segunda mitad haría la diferencia. Nos hubiera dicho qué clase de flores está buscando. Se llaman aliento vital. Nunca he escuchado de ellas. Fluttershy, ¿me ayudas? Dice que sabe dónde hay aliento vital. Pues, ¿qué estamos esperando? ¡Llévanos! ¿Así son las flores aliento vital? Autumn jamás habría salido de las cumbres para buscar aquí. Te debo una disculpa. ¿Por qué? Porque si tu bondad no hubiera hecho ayudarle a las ardillas, jamás habríamos hallado esta linda flor. Y si tu honestidad no hubiera convencido a los Kirin de hablar, no habría hecho falta hallarla. Fue algo bueno que el mapa nos enviara a ambas, ¿no? ¿Las encontraron? ¿Dónde estaban? Cuéntenme todo y añadan descripciones complicadas y comentarios graciosos.
Sí, a lo que urge. Autumn Blaze, tú nos diste a todos un regalo, la comprensión de que el enojo está en nuestro interior, pero es nuestra decisión cómo lo expresamos. Nos gustaría mucho que regresaras a vivir con nosotros. No tienes idea de cuánto extrañamos tu hermosa voz. No habrá un arco iris jamás si no dejas llover. Hasta algo malo en lo bello puede haber. No abandones tu sonrisa porque algo pueda doler. Esto es algo que debieron aprender. No existirá un arco iris jamás hasta que dejes llover. LHX.